Nama berita semua? Terima kasih seruran meda berita ari kami, Berita Iban TVS pukul 7 lemai begulai enggau aku Setiu Dawi. Kita terus ngagai isi berita lemai tu. Perintah Negeri Sarawak diatu mekuh deka nyelamatka nyawa rayat ke benung napi pengelekai igi penyakit COVID-19 ukai berumban baban deka ngatur pengawa bepilih negeri PRN ba dalam timpuh ke semak tu. Dalam darurat, kita agi dalam darurat, election nya kemudian. Bila-bila boleh ada election bah, nyawa ni dapat ada dua tiga kali. Okey? Duit dapat dicari, nyawa sik dapat dicari. So kita based on that principle. Actually, we in the government, state government give emphasis keutamaan kepada kesihatan dulu. Timpuh mandat Perintah Sarawak naka diatu nyentuk bulan Jun 2021. Berebak enggau nya, Abang Johari meransang rayat Sarawak ngerejista diri nerima vaksin COVID-19. Iya bekunsika peneleba iya nerima tuchuk dos keterubah vaksin bansa Pfizer-BioNTech lalu naka diatu nadai napi sebarang penanggul bukai. Nya mandangka vaksin selamat dituchuk ngagai mensia mayuh. Saya ingin nak berkongsi pengalaman saya kepada orang ramai. Setelah menerima dos pertama, kehadiran saya pagi ini di stadium membuktikan bahawa suntikan vaksin tersebut selamat. Saya tidak ada side effect daripada semalam dan nampak lebih cergas lagi. Saya meminta supaya daftarlah melalui aplikasi MySejahtera yang boleh dimuat turun ke handphone anda atau pergi ke pejabat daerah terdekat, klinik atau pusat kesihatan ataupun di kampung rumah panjang, tuai rumah, ketua kampung ataupun kapitan di tempat anda masing-masing. Abang Johari entara siku ari penerima tuchuk vaksin dos keterubah ba klinik pengerai Putrajaya lalu nyadika tanda ngelancharka program betuchuk vaksin COVID-19 Sarawak maya hari Lima. Kelimpah ari nya, iya mega disadang deka nerima dos kedua vaksin ke sama kena 19 Mac tu ila. Iya mega ngungkupka 30 juta ringgit dikena ngemudahka pengawa meri vaksin di kandang menua pesisir. Perkara nya ulih nyeliahka rakyat di menua nya enda tinggal ari nerima tuchuk vaksin. Kita kerajaan Sarawak telah meluluskan peruntukan 30 juta untuk kita memberikan kemudahan bagi kita menghantarkan vaksin ini ke tempat-tempat pendalaman. Dan maknanya semua rakyat akan disuntik dengan vaksin ini. Sarawak nagit dekat mekal ke enggau meri vaksin ngagai 2 juta ikut rakyat di negeri itu serta 200,000 ukai peranak menua ke mendam bak Sarawak dikena nyapai immunity. Program dalam 3 fasanya diperjalaika dalam tempoh 7 bulan berengkah hari bulan Februari nyentuk Ogos 2021. Ba pengerembai kesama Kepala Menteri Abang Johari madah ke kelimpah hari vaksin Pfizer-BioNTech semua pemutus sentang vaksin dekat diserahkan ngagai pakar. Tebal lagi pakar ari bagian pengatur farmasi menua NPRA. Terang ia nak dia tu Sarawak semina dekat nguna vaksin Pfizer-BioNTech. Situ kita serah kepada expert. Bukan kita. Itu expert. Dan expert ini bergantung kepada regulatory body lah yang tahu perkara pakar lah. Kalau dia kata boleh guna, guna. Kalau kata kita jangan, kita jangan. Berindik enggaunya, Sapit Kepala Menteri Dato' Amar Douglas Uggah Embas madahka Siti Raban Penyanding Penemu Khas dekat ditumbuhka. Rabannya dekat diketuai ke ex-Direktor Upis Pengerai Negeri, Profesor Dato' Doktor Andrew Kiu, enggau 11 ikut agi pakar pengerai. Pemat telah mengarahkan kita menumbuhkan satu jawatankuasa COVID-19 Advisory Group. Vaksin. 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 Advisory Group yang diketuai oleh Datuk Andrew. Datuk Doktor Andrew Kiu dan 11 lagi orang pakar-pakar saintis. Ini grup akan menasihati kerajaan negeri mengenai isu vaksin ini. Berita bukai. Anang kakang ati lebuh nerima tuchuk vaksin laban nya dikena nyaga pengelikun diri enggau orang bukai. Menteri Muda ba Opis Kepala Menteri Pekara Korporat enggau Unit Komunikasi Awam Sarawak, Abdullah Saidol nerima tuchuk dos keterubah vaksin Covid-19 sehari tu tadi. Iya nerima tuchuk vaksin nengah program betuchuk vaksin Covid-19 renggat negeri ke dilancharka Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg ba Stadium Perpaduan Kuching. Abdullah madahka iya enda kakang ati lebuh nerima vaksin. Terang iya endang nyadi tanggungpengawa iya nyaga diri ari dirampit igi penyakit nya ngambika enda ngerampit orang bukai. Iya mansutka jaku nya lebuh dirandau pengarang berita ba Stadium Perpaduan. Tambah iya mensia mayuh diatu mesti nelebaka diri enggau chara pengidup baru iya nya ngemeratka pemeresi diri sereta ngasika SOP. Kelimpah ari nya iya nangkan mensia mayuh anang peduli tauka kiruh enggau penerang ke enda betul ke tau meri penyaru. Pemutus Opis Menteri Pelajar Malaysia, KPM, ngemendarka nembiak ke bedau bisi gari sekula ngena gari biasa siti pekara ke patut. Presiden Kaunsil Aum Serakup Apai Indai enggau Pengajar Nasional PIBGN, Profesor Madya Datuk Mohamad Ali Hassan madahka pekara nya dipeda ulih ngurangka tating belanja apai indai. Kita merasakan bahawa ini satu langkah yang wajar dan mengalu-alukan langkah kerajaan untuk beri kelonggaran sebegini. Tentunya akan memberi kelonggaran dan juga kekurangan beban kepada ibu bapa dan penjaga, khususnya untuk menyiapkan apa sahaja perbelanjaan untuk memasuki ke sekolahan. Terang iya, timpuh penendu enda ngena gari sekula berengkah hari 1 Mac nyentuk 26 Mac ila mesti dilanjarka agi ngambika apai indai ulih meli barang ke diguna anak sida. Lebih agi ruang bilik ke kurang bepenatai, iya mega merambu KPM meri timpuh nyeliahka bayar yuran sekula enggau yuran bukai lebuh sekula dibuka baru ila. Polis Diraja Malaysia PDRM Kontijen Sarawak nengah Opis Tasat enggau Penerit Atur Trafik JSPT deka bejalaika operasi khas ngiga entukar ke ngubah ekzos nadai pemendar ari Opis Pengangkut Jalai JPJ. Operasi nya dipejalaika ba serata negeri berengkah 1 nyentuk 14 Mac 2021. Operasi ini juga akan dijalankan secara bersepadu dengan jabatan dan agensi lain iaitu Jabatan Pengangkutan Jalan dan juga Jabatan Alam Sekitar Negeri Sarawak. Operasi nya deka ngiga orang ke ngena motosikal enggau entukar peribit. Menerusi operasi ini, kenderaan seperti motosikal dan lain-lain kenderaan akan diukur paras bunyi exhaust yang dibenarkan dan sekiranya paras bunyi melebihi daripada had yang ditetapkan, pihak Jabatan Alam Sekitar dan juga pihak polis yang membuat operasi akan mengeluarkan kompaun saman ke atas pemilik kenderaan-kenderaan ini. Beduduk enggau nya, mensia mayuh ditangkan ngambi nentuka exhaust entukar sidak nitih ke standard ke udah ditetapka. Nya nyengkau mendak maksud ke bunyi kelalu ragak ke tau ngeruga pengelantang mensia mayuh. Deriba atau ke pengempu entukar ke ditemu salah ngubah exhaust oleh ditinggang hukum bak baruh cara 103 Kaedah-Kaedah Kenderaan Bermotor, Pembinaan dan Penggunaan 1959. Sebuah ki sekolah ianya Sekolah Primary Kalok dekat di Gagak bak Sitak Beting Maro. Sekolahnya di Gagak dikena nambah ke tikas pelajar peranak kemendam di kandang menuanya. Kita di sini dari segi pendidikan, infrastruktur pendidikan agak memuaskanlah. Ada, apa tu kita merasakan YB kita memang mengambil berat tentang pendidikan. Tentang pendidikan anak-anak kita di kawasan ini. Entik semak tembu ila SK Kalok dekat merik pemai ngagai peranak di Pusa, nyerangkung Kampung Hulu, Kampung Hilir enggau Kampung Tengah. Nyak megak ngangkat manah sistem pelajar di menua pesisir, seraya muka peluang ungkup nembiak bersekolah ngigak pemandai ke diguna dudi ari. Untuk kesejahteraan dan pendidikan, kita bersyukurlah di Dun Beting Maro ini kita mempunyai 9 buah sekolah rendah dan 2 sekolah menengah yang dah siap dan kita Dalam masa yang sama telah menaik taraf sekolah-sekolah yang daib sebelum ini di mana lima buah sekolah kita naik taraf bangun melalui konsep IBS. Kesemuanya dah siap dan sebuah sekolah SK iaitu Kalok sedang dalam pembinaan pada masa ini. Sementara sekolah SK Pusak dan SK Beladin dah siap beberapa tahun yang lalu dan kini telah digunakan sepenuhnya. Berebak enggau nya, pemancha kandang menua Pusa, Awang Razi, ngarapka perintah ulih ngaga sekula Fardu Ain ungkup nembiak ba endur sida. Sekarang dari segi pendidikan agama mereka, kita dari segi daripada peringkat sekolah rendah, mereka pun kerajaan pula mengintroducekan sekolah Fardu Ain itu pun untuk derajat, apa tu, untuk tahun-tahun yang berkenaan sahaja. Awang Razi ngarapka pengawak negap ke tikas pelajar di menua pesisir terus dipejalai ke perintah. Kita mengharapkan akan usaha ini lagi akan berterusan supaya banyak lagi di antara anak-anak kita di kawasan ini dapat melanjutkan pelajaran mereka ke peringkat yang lebih tinggi lagi iaitu ke Menara Gading. Beritanya ngujung ke Berita Iban TVS. Lemai tu, berita tu ulih dipedak kita ba Facebook TVS News. Terus begulai ngau kami ba TVS nintiang hari, kemerat ke pengelikun ngau pengerai diri, besaup kita nagang pengelekai COVID-19. Kita jaga kita. Aku Setiu Dawi madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.